Tybalt notar tækifærið og heggur Mercutio til dauða. Rómeó verður reiður og slær strax Tybalt á móti. Annaðhvort okkar mun deyja með Mercutio, segir hann. Og auðvitað verður það Tybalt. Benvolio segir Rómeó að hann á að flýja. Í því kemur Eschalus fursti. Hann hlustar á lýsingu Rómeós og ákveður að sleppa hann frá dauðarefsingu og hann skuli bara vera dæmdur til útlegð og má ekki koma tilbaka aftur í Verónu borg. Júlía er heima og bíður eftir Rómeó. Svo kemur fóstra hennar og segir frá þessu. Júlía verður mjög leið. Hún syrgir frænda sinn en hún syrgir Rómeó miklu meira fyrir að vera útleigður. Fóstran segir að Rómeó mun koma að klifra upp vaðan nóttina. En Júlía biður fóstruna að sækja Rómeó strax. Rómeó er mjög leiður og honum finnst útlegðardómurinn mjög þungur. Fóstran kemur síðan með skilaboðin að hitta Júlíu strax. Þá vill svo til að París er mættur til Capulets til að ganga frá brúðkaupinu hans og Júlíu. Og vegna harmennar með dauða Tybalts frændannar er ákveðið að bíða í fáa daga og halda brúðkaupið þá. Capulet skipar konu sína að undirbúa brúðkaupið. Nóttina kemur Rómeó upp vaðinn sem Júlía lætur falla niður svalennar og þau faðmast. Svo sitja alla nóttina að tala saman. Rómeó ætlar í nágrannaborg og hefja undirbúning fyrir að fá hana til sín. En þegar fóstra Júlíu segir að móðir hennar Júlíu er væntanleg þá læðist Rómeó í burtu. Júlía segist líða frekar illa en mamma hennar hughreystar hana og segir hún getur treyst að hefndin verði komið fram við Rómeó. Það muni sjá til þess að það verði eitrað fyrir honum. En núna er hann að giftast honum glæsilega París. Júlía fellur saman, segist að vera alltof ung til að giftast. Hún grátiður mömmu sína að geyma brúðkaupið. Í því kemur pabbi hennar og hann segir að hún mun giftast með góði illu. Hann mun fara með hana bundna í kirkjuna ef það þarf að halda. Júlía fer niðurbrotin til fóstranu sína en fóstran hennar segir að þetta er satt. Hún segir að Rómeó er glataður og það er betra að giftast París. Júlía áttar því á sig að hún er ein. Hún lætur sem hún þurfti að fara til bróður Lárens að skrifta og biður fóstruna að skila því. Fóstran skila því en Júlía ákveður í laumi aldrei treysta hana aftur. Þegar Júlía kemur er París að ræða tilvonandi brúðkaup.
bróðir Lárens í mikill vanda í því að reyna að láta París fresta brúðkaupið. Hann segir að Capulet vilji flýta sig en síðan fer París og lætur þau vera ein. Lárens og Júlía tala saman. Hún segist bara vilja drepa sig. Hún frekar deyja en þjósna. Lárens segir henni að það óþarfi og hann kann eitt ráð. Hann segir að hún þarf að vera hugrökk og hún heldur það. Hann segir henni að hún verður að fara heim og láta eins og ekkert sé og samþykkja brúðkaupið og látast vera glöð. En hún fær seyði hjá honum sem hann á að drekka kvöldið áður en brúðkaupið svo hún mun líta út eins og hún dáin. Svo hún flytt í grafhýsi og síðan látið senda eftir Rómeó að hann bíða eftir að hún vaknar svo þau geti flúið saman. Hann segir það fer sem Lárens hefði sagt. Júlía virðist hafa skipt skoðun og drekkur seyðið og fellur í dá. Morguninn eftir breytist brúðkaupsgleðin í sorg yfir dauða Júlíu. Hún lögð í grafhýsið og bróðir Lárens lætur senda eftir Rómeó. Það fer Rómeó rýkur á stað til Verónu þegar hann heyrir þetta og tekur með sér sterkt eitur. Rómeó reynir strax að koma að líki Júlíu. Í því kemur París með blóm. Hann sér Rómeó og segir hann sekur fyrir að dauða Júlíu. Hann heldur að hún hefði dáið úr harma vegna frænda síns og heldur að Rómeó kominn til að spilla líkunum og segir hann að hætta. Rómeó varar hann við og biður hann að neyða sig ekki til að gera aðra synd. En það endar í bardaga og París deyr. Rómeó kemst að líki Júlíu og hún finnst það svo furðulega fagurt. Hann veit að þjónn Parísar hafi farið og sótt verði en hann vill dvelja þarna hjá Júlíu að eilífu. Hann kyssir Júlíu heitum koss og sækir eiturflöskuna og drekkur. Í því kemur bróðir Lárens að hann finnur Rómeó og París dána og Júlía vaknuð og spyr Rómeó. Lárens biður hann að koma með sig út af því það heyrist í fólk koma. Hann nær ekki að fela sannleikann fyrir Júlíu þegar hún sér Rómeó þá tekur hún rýtingu hans og stingur sig í hjartað og fellur dáin ofan á Rómeó. Í því ber fólkið að þar á meðal Æskulus fursti. Aðeins seinna komu Montague og Capulet. Lárens útskýrir allt og hann biðst taka alla sökina fyrir þetta. Æskulus segir að það var enginn sakar fyrir þetta, að það bara hatur ættina hafa valdið þessa ógæfu. Þeir skiljast eins og vináttan helst upp frá því og friðurinn.